Ono jemuran no. Apa dikata, Bang? Begawe, Bang. Lu nyuruh gua begawe. Begawe. Nyari duit, bukan nyuruh gua begawe. Mana duit sekarang? Mana duit ah? Ini gua boleh dikasih sama mak. Bukan boleh lu. Mana gua kagak dikasih sama lu? Udah ngapa? Mang, mang. Hei. Wah, ini Wak. Sini, sini. Jadi bulan Ramadan itu kita gunakan waktu kita untuk yang bermanfaat. Ini nggak baik kita main kartu gini, apalagi main duit ya. Enggak, Pak. Enggak, Pak RW, enggak. Yang benar. Enggak. Ya, cuma iseng-iseng aja nih, Pak. Oh, iseng-iseng. Iya, Pak. Kalau iseng-iseng, lebih baik kita gunakan waktu kita untuk yang bermanfaat di bulan Ramadan ini. Kalian Ayo lu. Ketahuan lu ya sama gua ya. Ah. Lu pada mau bubar apa kagak tunggu tunggu balikin biar nih cepetan pergi. Balik kagak. Jinter banget lu gua nyari duit lu ya. Mau lu main banget. Iya, Bu. Balik, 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 balik. Lah, perempuan galak men ya. Kagak goroh. Bohong mulu lu, jadi laki lu. Sialan diangkalan banget lu. Lu taruhan lu tadi ya? Ini cerita sisi lain. Gitu. Kalau gitu, lu mulai naik di hari daripada lu balik, mendingan ikut gua. Oke. Deal. Deal. Berangkat. Yaudah.